Ay okay na siya man ti makita yon. Niti man ang panaguro pa makita yon ay apo. Apo dagiti kwa. Tutungtungan tayo man dagiti kung kunada nga kapo dagiti ni kwa. Dagiti tarabitab nga kwa tattao niya. Dagiti nga no niya makita dak apo isulat ti kwan. Ti istoryaan dati padadang tarabitab niya. Dagiti narabitab danton nga nga manaynayonan to dagiti ibagbagadan istoryaan dan sabsabali ti kwan dumandano na yar arasaas na dito sabali yar arasaas na din ang irasaasan na awanan ti umno nga kwan so ado ti kakasta niya so to dagita ti kwa tiga po iti riribok no ka iti agkakaaruba agkakabagyan gapo dagita nga kinatartarabitab niya so maminsan man ke likan nyo nya kakabsa dagiti kwa dagiti makapaluksaw dagiti nga tattao no ka nga ita imbis nga kwa kumamit igdanon dati pudpudno nga nang nagdaawa mo tata sabsabali mo ti kwa ibagbagadak naynayunan da mo kurkurangan da mo dala nakita da nga kastoy nagkuyog lang ni kastoy ka ibaganan mo nga dati kulasisinan di na mo nga kwa lagay kabagyan nagayam di dyan dumandanon tumoy dyan ti masaknan nawanan aga-apadan taon dagito yung pakaidandanunan na di dapay kuan mo amun nga umuna mo no usto dagito nga may dandanon kadakwada mo yung ti ko dito parikot nga talaga dagito yung natatarabitab niya dagito yung nalalaing nga sumao ay sinalbag kiti dagito nga tattao so ano maminsan ke kaya po masuro na man laeng sapay no iso dati kumpruntara iso dapay ti makaungay apay hanga pudnaw kung nada pay laeng hanggang nga pudnaon hindi kita ko mga tattao niya handa ko mga pakibyangan dagiti biyag ti aking biyag no kakastata anatay mga paki bibyangan niya no mabalinan tayo nga man nakibiyang laon unay ta ado ti madadaal nga relasyon ti aga-asawa dagiti agagayem nya kita nga may dandanon kita tartarabitab nang runa ka dagiti kakatarabahuan dagito sinipsipan nga kunada kaslada la alintang ano kwan no awan mati mas sipsip da awanan awan makunno da gente ko awanan ako namlano asino dagiti nga tattao ado ti kakasta niya so dati nga Ilocano likan tayo man di kita kakastang tartarabitab ay no siya lati may tartarabitab ko talaga nga parpare kita nga ngiwa na dagtan makapasuron ngay ng kaday pudno mo ta ado ti kakasta ako man nakibiyang dalaw na